I^saa^yaa Sou 285 wuov pin sou, Nzaangc Jieqv, Baeqc Fingx Ngaengc Tin-Hungh, da'yietv zaang, da'yietv yiemc. Naaiv se Aa^motv nyei dorn, E^li^yaa, buatc hinc yaangh nyei, laauc yaangh nyei sic gorngv taux Yu^ndaa caux Ye^lu^saa^lem nyei jauv-louc. Doix Utc^si^yaa, Yo^tam, Aa^hatc caux He^se^ki^yaa zoux Yu^ndaa hungh nyei ziangh hoc. Norm hoc-dauh gorngv hnyouv ngaengc nyei baeqc fingx. Da'nyeic yiemc. Lungh aah! Muangx maah! Ndau aah! Baeng m'normh muangx, weic zuqc Ziouv gorngv, Yie dorh naamh nyouz yaac dorh ninh mbuo hlo daaih, mv baac ninh mbuo ngaengc yie. Da'faam yiemc. Ngongh zieqv duqv ninh nyei ziouv, lorh yaac zieqv duqv ninh nyei ziouv nyei miev-zoh. Mv baac I^saa^laa^en Mienh zieqv maiv duqv. Yie nyei baeqc fingx maiv bieqc hnyouv. Da'feix yiemc. O baamz zuiz nyei yietc guoqv mienh, zuiz hniev haic nyei baeqc fingx, zoux orqv sic nyei zuangv, zoux baaic waaic nyei naamh nyouz. Ninh mbuo guangc Ziouv, mangc piex I^saa^laa^en nyei cing-nzengc Tin-Hungh. Ninh mbuo huin nqaang leih ninh. Da'hmz yiemc. Yie, meih mbuo weic haaix diuc ngaengc jienv mingh? Ziouc oix zuqc aengx zuqc mborqv ziangh norm m'nqorngv mun, hnyouv yaac mau nzengc. Da'luoqc yiemc. Yiem zaux-benv taux m'nqorngv-baengh, ziangh sin maiv maaih yietc norm dorngx longx. Kungx maaih faaux nziaamv butv faang, maaih nziaamv liouc cuotv nyei ga'naaiv mun, ga'naaiv mun, yaac maiv maaih haaix dauh zatv fai tengx beu fai longc youh nzaatv mun nyei dorngx. Da'cietv yiemc. Meih mbuo nyei guoqv benx ndau-huaang, meih mbuo nyei zingh zuqc douz buov qui. Meih mbuo mangc jienv nyei ziangh hoc ganh fingx mienh oix baaic waaic meih mbuo nyei deic-bung, ziouc zuqc ganh fingx mienh mbienv benx deic-bung-huaang nzengc. Da'betv yiemc. Kungx zengc Si^on, Si^on Zingh hnangv zuov a'ngunc huingx nyei liuh, hnangv yiem gaav wuom deic nyei, ndeic nyei liuh, yaac hnangv zuqc weih gormx nyei zingh. Da'juov yiemc. Se gorngv Nernh Jiex nyei Ziouv maiv liouh njiec deix zeiv-fun cuotv singx maengc, yie mbuo ziouc zuqc hnangv So^ndom yaac hnangv Go^me^laa. Norm Ho dauh heuc I^saa^laa^en Mienh goiv hnyouv nzuonx. Da'10 yiemc. Meih mbuo zoux hlo gunv So^ndom Zingh nyei mienh aah! Muangx Ziouv nyei waac maah! Go^mo^laa Zingh nyei baeqc fingx aah! Baeng m'normh muangx yie mbuo nyei Tin-Hungh njaaux nyei waac. 11 yiemc. Ziouv gorngv, Meih mbuo fongc horc ziec ga'naaiv camv nyei weic yie maaih haaix nyungc eix leiz? Yie duqv buov ziec nyei yungh gouv caux uix junc nyei saeng-kuv hmei zungv gaux haic aqv. Yie yaac maiv a'hneiv ngongh gouv. Mbienv nzuonx bung oc. Caux ba'gi yungh dorn caux yungh gouv nyei nziaamv. 12 yiemc. Meih mbuo daaih yiem yie nyei nza'hmien nyei ziangh hoc, haaix dauh heuc meih mbuo daaih linh linc yie mbuo laatc gu'nyuoz? 13 yiemc. Meih mbuo maiv duqv aengx dorh meih mbuo nyei, meih mbuo maiv lamh longc nyei ga'naaiv fongc horc bun yie. Meih mbuo nyei hung yie gamh nziev haic. Siang-hlaax caux dingh gong hnoi caux heuc gapv zunv nyei domh wuic, yie diev maiv duqv meih mbuo zoux nyei zuiz. Caux meih mbuo gan leiz gapv zunv nyei wuic. 14 yiemc. Yie nzorng haic meih mbuo nyei siang-hlaax zipv bieqc dingc daaih nyei zipv. Ih zanc yie ndaam hniev zungv haih ndaam kouv haic. 15 yiemc. Meih mbuo sung jienv buoz daux gaux nyei ziangh hoc, yie oix buang jienv yie nyei m'zing maiv mangc meih mbuo. Maiv gunv meih mbuo daux gaux camv, yie maiv muangx. Meih mbuo nyei buoz maaih daix mienh nyei nziaamv guoqv buangv nzengc. 16 yiemc. Meih mbuo oix zuqc saax ganh cing-nzengc daaih, zorqv nqoi meih mbuo nyei orqv sic bun yie maiv zuqc mangc. Dingh njiec maiv dungx zoux waaic sic. 17 yiemc. Oix zuqc hoqc zoux horpc nyei sic, lorz baengh fim nyei jauv, tengx zuqc seix nyei mienh. Oix zuqc beu guh hanh fu'jueiv yaac tengx auv-guaav mbenc sic, mbenc sung. 18 yiemc. Ziouv gorngv, Ih zanc maaih daaih maah! Mbuo lomh nzoih caangh laangh daav za'eix. Maiv gunv meih mbuo nyei zuiz hongc siqv, zungv oix tuix hnangv sorng, tiux hnangv sorng nor mbopv baeqc. Maiv gunv meih mbuo nyei zuiz nzanc siqv, zungv oix baeqc hnangv ba'gi yungh biei. 19 yiemc. Se gorngv meih mbuo bungx hnyouv muangx yie nyei waac, meih mbuo ziouc duqv nyanc yiem ndeic deic-bung gauh longx jiex nyei ga'naaiv. 20 yiemc. Mv baac se gorngv meih mbuo maiv kangv muangx, aengx ngaengc jienv nor, meih mbuo ziouc zuqc nzuqc ndaauv mietc meih mbuo. Naaiv se Ziouv ganh nyei nzuih gorngv. Norm hoc dauh siemv zingh nyei zuiz. 21 yiemc. Naaiv norm ziepc zuoqv zingh ih zanc tiuv hnangv benx maaic buonv-maaic sin nyei m'sieqv dorn. Zinh ndaangc maaih baengh fim buangv nzengc zoux horpc nyei sic yiem gu'nyuoz. Mv baac ih zanc kungx maaih daix mienh nyei mienh yiem. 22. Meih mbuo nyei nyaanh tiuv benx nyaanh nqaiv. Meih mbuo nyei diuh kuv peux jienv wuom. Naaiv se waac-beiv oc. 23. Meih mbuo nyei jien ngaengc yie, yaac caux janx-zaqc zoux doic. Dauh dauh a'hneiv zipv nyaanh hmuangx, qaqv zoux weic duqv zingh nyeic. Ninh mbuo maiv tengx goux guh hanh fu'jueiv auv-guaav nyei sic, yaac maiv taux ninh mbuo nyei nza'hmien. 24. Weic naaiv Ziouv, dongh Nernh Jiex nyei Ziouv, se I^saa^laa^en nyei henv haic Tin-Hungh gorngv, Mangc maah! Yie oix bun yie nyei ga'qiex baetv cuotv, hingh jiex yie nyei win-wangv, yaac jaauv win bun yie nyei win-jaa. 25. Yie oix longc yie nyei buoz zoux bun meih mbuo, oix sinx meih mbuo hnangv sinx jiem nyaanh nyei nqaiv cuotv, se hnangv longc nie longc nziec wuom nzox nzengc nor, zorqv nqoi maiv cing-nzengc nyei yietc zungv. 26. Yie oix bun meih mbuo nyei siemv zuiz jien hnangv loz wuov nor, yaac bun meih mbuo nyei caangh laangh mienh hnangv daauh dangh wuov nor, daauh dangh wuov zanc. Nqa'haav mienh ziouc heuc naaiv norm zingh benx baengh fim ziepc zuoqv nyei zingh. 27. Si^on weic baengh fim nyei jauv duqv zuoqc nzuonx, weic zoux horpc nyei jauv yiem zingh gu'nyuoz. Goiv hnyouv nyei mienh yaac duqv zuoqc. 28. Mv baac hnyouv ngaengc nyei mienh caux zuiz-mienh oix lomh nzoih zuqc baaic nzengc. Guangc Ziouv wuov deix yaac oix zuqc mietc. 29. Meih mbuo oix zuqc nyaiv laaix meih mbuo a'hneiv wuov deix mba'ong zuei ndiangx. Meih mbuo laaix meih mbuo ginv daaih nyei huingx oix zuqc baaic hmien. 30. Meih mbuo ziouc hnangv mba'ong zuei ndiangx normh nqaai mingh, yaac hnangv maiv maaih wuom nyei huingx. 21. Maaih qaqv nyei mienh ziouc hnangv la'maah suiz nyei nyungc. Ninh zoux nyei gong hnangv douz-fing. I nyungc zungv zuqc douz buov, yaac maiv maaih haaix nyungc, haaix dauh mborqv duqv douz daic. Douz-fing se beiv hnangv mienh zoux nyei sic, mienh zoux nyei sic, zoux doqc mienh wuov, beiv hnangv douz-fing oc, naaiv waac-beiv. Tov meih mbuo longc hnyouv, longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv. Tov Tin-Hungh tengx jienv meih mbuo longc meih hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ oc. Laanh mbuox jiex laanh oc. Jangx jienv duqv la'kuqv, mbuo doqc liuz, aengx mbuox jiex mbuo doic, mbuo doic doqc liuz aengx mbuox jiex. Lomh nzoih juangc jienv Ziouv nyei gong zoux yiem naaiv YouTube, yiem naaiv Ging-Sou oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv dorh meih mbuo zoux nyei yietc zungv. Tin-Hungh ndau wuov tengx jienv ceix fuqv meih mbuo oc.